两种呢，那是有吃哦，一种熟悉的，是那些别个多吃的吧，特别那点搞来到路上看人不到，那就得多搞的那呢，多吃的那些水果都来路一边着，问题也多，好像把点肉给那些，多吃点肉给，水果都伢些都弄都来路干个那样子，嘛你偷摸的把点泡好，不不不的。ตีเจ้าปีเจ้าเตะเกาะเจ้าถ้ากี่เป๊ะเขาอยู่มือเตะเกาะแล้วยังหยีนะเขาเป๊ะย้อนตีหน่อเจ้าได้เด้แต่ช่วงหัวน้องตีนู้นจะสักตีที่เด้เจ้าเขามุ่งไปเตะเจ้าอย่าเด้เฮ้เจ้าตัวใช้ได้ลูกตายเป๊ะอย่ามือก่อนกับเป๊ะจะเป๊ะตัวฮะโอ้อันเดือดหูเป๊ะไปไหมเขาไปที่ตัวก็ยังจะปวดแล้วก็มุ่งเสียช่วงนั้นนู้นอ๋อนั่นหนูต้องยัดแต่น้องเข็นเดินยัดเชนน้องยัดเนี่ยปุ่นยัดตาอ๋อแม่เนี่ยตู้มาเชียวแม่ไปซื้อนิ้วเลยโอ้แม่ไปซื้อนิ้วเขาเลยเขาไปอ๋อไปแล้วนี่ปุ่นใหญ่ใหญ่ไม่ตู้เต๋อแล้วปุ่นไม่ตู้เต๋อไม่ถึงไม่เจอแล้วหรอแต่ไอ้เนี้ยเล่นสองน้องเลี้ยงอ๋อหลังน้องอ่ะอายุไม่ถึงไม่น้องมาแล้วโอ้เนี่ยมันมีอาชีพเราอยู่รอบตัวเนาะอ๋อรอบตัวเนาะใช่ว้าเยอะตัวหนุ่มเราเนาะจอยเซ่ก็จอยน้องเซ่สัตว์ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ก็เป็นเงี้ยเนี่ยเนี่ยล่ะโอ้ไม่ต้องแม่หนูมาเราผ่าตี้ไม่เหรอเราจะตี้อยู่เลยจะไม่อ่านอะไรอยู่ไม่เหรอเนี่ยอยากจะรับตัวนั่นเนี่ยรับตัวนั่นเนี่ยโอ้พ่อจะต่อยใจขึ้นใจหนึ่งนี่ถ้ากี่ไปพ่อไปถึงตอนแรกไม่ขึ้นใจพ่ออยู่ใจตัวเดียวหนึ่งไหนอ่ะโอ้เราก้อนยุ่งทำไมจะผัวดุตื้อก็เป็นเงี้ยนี่นะเงี้ยล่ะนึกได้เขาจ้าเออยังหัวเขาก็เขายังกงนะเนี่ยจิ๊กจอกก้าเหรอเนี่ยทุยทุยแม่งก็เจ้าหนูเลยแม่ปู่ชุดตัวหนูชิ้นโตอ่ะอีตู้ซื้อตัวอยู่เจ้าไปอยู่ดักสัตว์ตัวโอ้ปกติเหรอเนี่ยเจ้าเนี่ยนึกปกติเจ้าหรือปกติเปล่าเจเน่ได้พูดตะลิเถอะเนี่ยก็ปวดท้องหนึ่งทั้งตู้ก็ต้องใช้น้องก็ท้องหูเนาะแม่ก็ชิ้นเยอะเจ๊กระเพื่อนน้องอะไรพับไปอ๋อให้เจ้าแม่ก็เจ๊พับชัดตัวแล้วนะไอ้ตั้งเกียร์น้องเนาะพับเท้าเจ๊ก็หมาใช้เนี่ยให้ไปเจ๊ก็แม่เนี่ยอ๋อแม่ถุงนี้ก็ใช้ตอนที่ถุงเท้านะแล้วนี่ก็นะไปแล้วบ๊ายบายอ๋อบ๊ายบายโอ้ยยังจับเป๋อไปแล้วแม่ไปแล้วเจ๊ไปหมดแล้วนะเธอได้ทำกับชิ้นยอดเจ๊ไปหมดพูดดีเลยพ่อหัวนะพูดดีหมดหมดน้อยใช้ปลาให้ลูกเขาเดี๋ยวไปแล้วไปชิ้นไปแล้วเดี๋ยวเขาไปเจ๊ไปพูดตัวจ้าหน้าพ่อหัวนะไปตัวจ้าเจ๊ไปหัวบ้านหมดหมดน้อยยังน้อยหมดที่กี่ชิ้นยังใส่จะไปเด็กเออไอ้ชายที่ยัดต้นตะกันย่อล่ะไอ้ชายยัดต้นตะกันย่อล่ะยัดต้นตะกันย่อล่ะตีลำไรเนี่ยยังไงตีล่ะเจ้าจ๋าพ่อเจ้าจ๋าอ่ะเจ้าจ๋าตาลี่เดี๋ยวก็ตัวจุ่มเออจิ้นตัวนี่ไปเลยโอ้จะไปเลยจิ้นก็เกี่ยวทำไมไปตัวจันทร์พูดมาตังมอนแน่ทำไมฉันดูตังมอนไปตื้อเหรอนะตังมอนจุ่มเหรอตู้ตัวอ๋อเป็นตู้ตัวอ๋อเอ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 อ
Rồi nhá, đã lúc người cứ thế ở là thì chỉ bỏ đã lúc người vậy, đã lúc người chơi một xíu như là xong rồi. Chứ mà chỉ bỏ chẳng đi tới đó. Ha. Nhá thấy thấy người tôi, người nín nhường sai rồi, nín nhã cái này rồi. Người chỉ chỉ mới tôi luôn nói hết à. À chứ. Rồi bây giờ tôi nhã sai, nhã tôi con này. Mày cười bây giờ đây. Mẹ ya mẹ cơ mu sai mu giờ xu mu mà bên đó. Bé chống chế chú mổ thế cả. Giờ được tư này. Chống tôi lì lì lo. Chờ nhá ha, chờ sai lo ship bao mà bên đó. Sai gỡ khỏi chú chế chỉ chế chế ta mà chúa tự nhung ha. Ờ tự nhung thế chế. Chờ nó đi nó đó. Chị nhá chở lò lại gió khử ký sơ. Còn như là cái bùa bên gặp bó tỏ chế tùa. Thì bố ổn nắng này lại khó tỏ hôn bùa chế bế bố thì bế tùa tài. Còn mấy con gà tùa bế nòi bố lửa cho chơi lửa nó chỉ tà nè chế. Bế tá tỏ tông gà. Khó tùa nè chế tùa để chả chư nè chế bế mò. Ký lại xuyên bùa nó chế bế cho chống tà rô nè chế. Còn nó chế có dấu nó mà thích chị dấu nó chế xuyên lắm nè. Mỗi ký rồi bế nè. Ô cái tân hoa thích chỗ nó nhá. Thế mà chúng cứ bé phía có giữa ta phía có bé mù bé dù lại bé cho chơi được phô bé chơi được cả tuần hả. Thế là bé mất đầu chế bé thô cả coi mà ô giữa ta thế. Thế to luôn cái lúc chơi chơi luôn nó. Bé chơi bé chơi bé này nó chơi được cả tuần này nhá. Là chỗ nó nhá. Có tân thọ luôn. Phía bố à. Mà lúc đợi chẳng đưa con gì này nhá. Phía bố bố nó. Thì mà chọn nhá chọn sai lời. Tay lùa lời chê chê lấy hoa lửa rồi. Tại chê chê trâu xe là chê tờ đó bế cho mỏ nó nè. Chê chống chê chú mỏ. Chú mỏ mà thế li dù cho bế nó. Bố tao dùng bó tại chê. Bế hả? Nên nó trâu đây có nhá dần mà thế li mua hả? Ừ, chỗ tàu hồ chí chế chế chỗ nó chế chế chế. Hồ tư bà yô kò tàu xô nà, xô mô lô nè kò mê mê, ai hà e, chì kò hê nè. Mà mô e, mà mô gà o yàn tông đô lô tăng đô. Tô rô mô sò nhì sắp lời. Nó chê, tè chì thịa mình gò lưng gò lòng bà mô hồ tù yà lò hò tàu chô bè nò. Chì chè lè, hồ mô gò hò tàu nò thế kà. Chè nè. Từ kia sao từ đời lắm bố có từ đời mẹ sao mà cái pí đại nhỏ tôi nhỏ trẻ sinh ra đi bông mỏ có đến đó này thế đi chỉ mốc có xí liệu bé chị chỉ mốc có giờ cũng chưa mốc khá nhất là phô mù rồi lúc có nó bé mà nó bé chơi chống chị ở lúc họ chú là tôi chỉ tôi chơi hả chứ mà phô lúc họ chú ấy chỗ chị chia nó phải khỏi chú luôn nè khỏi chú lừa luôn mẹ chị giờ tôi nhung chửi hết chị chị chỗ chị tàu kỹ từ bay chơi chị tàu đi còn mấy người chỗ nó chị lúc còn cho nó chị tới khi bé một té là thấy tông gáo còn một té mấy ông con đây vừa họ tàu chú mà tăng lúc có con đây tàu xong lấy tàu chị đi vừa bao à chính có khi họ lo bắt thằng tao, yếm bẹt chỗ đây và rau rồi, họ tao chưa rồi, chơi chính chơi chơi xong rồi lo nó, tao nó bắt tay yếu tuổi, nên tao ta ư má chắp bao cửa, phải chắp bao cửa, ư để pha lo chỗ té tua sâu, thế tao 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 nó, bây giờ nó suy giả nữa, chờ mấy ngày tay này pha lấy nên tao đó. Ô, mình chẳng tôi là chị tôi ra đây đi thế. Bà con sợ phòng dưới có bộ sợ. Có sợ có. Sợ lắm. Có bộ đó nhá chữ mù ra đây là có nó mẹ mù. Nó mẹ mù sao? Nó nhá chữ mù mà. Ờ, ô li mà. Chú nhân cho cháu nhé. Bà ta sợ quỷ ơn, tôi quỷ mỏ xin nói. Nếu sơ kế sắp rồi rồi. Mẹ chú nhân cho cháu nè. Sợ nó dùng mù chê nếu sơ đá được nó nè. Ok mẹ. Hôm nay tôi nó ra
rau khử ký sơn chọn bột trước phao chở rau thì bây giờ mua đây là nó phao để bể té mà tứ tua mọi nhộng nó thì bây giờ đây bể phao té là bể nó thế chỉ có nhau mọi vừa nhưng mà nhớ sửa của tôi thì hư mấy cái hết có rác của mẹ nhá mẹ sớm mà ý cho sớm cho rồi nó phao gỡ trong là phì bé chẳng chống chống chưa bé sớm mà tôi chống vào nó là bé tôi té thì ta sai à nó mà nó tí mà ấy nhát chở nè nhát chở thế chở người nè ngồi đây đây rồi mà nhờ lo chi thế nhát chở thế mấy ấy mấy mấy cờ lỡ mấy bao giờ lỡ sẽ được mò bến nó bến thế tàu plom nó nè chứ chúng mà ô mò mà mò non tàu râu non tàu dài hết mà lỡ khử cứng rồi đi họ chú là chị chia từ là chị chia ừ bến nó mò xe của mình đã đây cả giờ là giờ của tướng thì ư tớ mẹ kia ha tướng thì ô nãy có rác khóa tua đấy xin nhau bắt từ xe của nó vào bắt từ xe ờ mẹ cười con gái lọ này nói cho chờ đua mà nhát thầy là có tài nhát thầy cứ lỡ tôi thầy cá tôi với cũng có gì tôi chưa có gì tôi thầy cứ lại ta hả ta kỳ bé mù bé ở chỗ nó bé nó tồn đây có ta tôi thầy á nhát thầy người lý ư lý nào suy bát cho có ta pho cái này có cho chưa rồi chỗ khăn đâu hết rồi Ô, lại chị ta sẽ đó. Hãy nằm ở má bố chúa em ơi bố chúa giáo đâu mấy cửa rồi nhát chở người nam ấy à ngồi đây để ho mà không sợ tăng đơn cửa ha bé nằm ở nó bé tôi chống cưng của phật chuyển năng chế mà bé lần nữa nó mà chuyển nữa nè tôi xử hết kéo người hết nè rồi anh nó đợi để chơi một ha ơ chỉ là bé nằm mà ta chế lọ khó chơi bự đó phơi hết lòng lọ khó chơi đó bé bự nữa bé tôi chống đầu chế chỉ mua chơi gì đó chỉ nó dòng cơn đó ồ ê nè em cho gì nè chị chết kể đâu giả bể có lo tự sáng đà hả mà thì bé khó khăn nó nha cho chống tự sáng đà chị mấy mò ở bà đâu dòng ta hâu dòng nó con nó sẵn tôi bé bư nè thế đấy nào Ô, người ta mình sáng con sợ mà đất đất cơ chỉ mà mót ta hồi có quất tao cơ thì tao đã đây mót ta hồi thôi cú họ dòng kia nó hả họ chia hả cha bám mình sáng mình đã đây ta hỏi rồi bỏ lỡ yếu cả lỡ khách chơi xì lỡ đã đây gì còn đây bỏ tao cái nhà mót của đền được bơm gì hết chơi lại à Hello, bây giờ chúng mua bảo qua chơi chúng mua bảo qua lấy đi chơi là tôi được phép bự ảo mà xin mua phép rồi xin bự nó mà phải thôi thế rồi đây ha muốn muốn nó là bự qua là lái chữ là sao chơi chơi chúng mua chơi vậy à mua à nhát chỗ nè bự là ờ nhát chở hết chở người bư em mày giấu thoát lúc ra rồi cho bát luộc bư nó mà nó chết được bát luộc bư thế nên mà kho luôn con nếp bư cũng một kho đâu đó bếp bư hết rồi bếp kho cho tàu chứ bếp bư họ bếp lắm chứ thằng tí họ mua bếp được phao hồi với lâu người nhỏ nội bếp thế tàu chơi tua
nhỏ ta bơi chú mong gỡ sẽ bé tôi chỉ tôi té té chơi nó hết à mong gỡ bé sẽ tôi té té chơi nó nên là bơi mẹ cũng nhớ ấy lo ấy xử nên bơi có em cho anh say nên là bơi khó thưa nên bơi giờ tao có đó chỗ đây là bơi đây là bơi xem đi nên bơi mà tôi nhớ chờ người chơi người bơi kho bé chờ người chỉ mót khú bé bơi họ bán nó chỉ mót khú chơi là bơi bơi luôn à nó nên mót khú nên mà bơi ít kho đấy nè nay hello mọi người mà đi qua yêu chế có ốc mình gặp lâu em đi đâu chẳng phư à mình có mẹ cửa chơi nhiều chúng có thắp cho chúng tôi chơi là bữa mình nhớ chứ là bữa bữa ta kia sợ chỉ nó cố ý mong chơi ta kia bé sợ thổ xa mong chơi bé chạy nó ta ya thổ cổ mong chơi bé bắt tao một thế cố ý mong chơi bé sợ thế ô xuống nó chơi xuống nó ta một số thế tay là cái chỗ tôi là cái lò hết bé à vẫn là họ phát tôi một thế nó xa phát chơi lò nó bé không họ lử và sợ khuyên giờ nó bé nã là có chơi bé bươi ha bữa ta chưa ta kia nó chọn xe nên nó nên mà sửa chơi bên nó để nữa lý chuẩn rồi chứ để mỗi giờ dùng chi dùng xua để lý chọn xe anh ấy họ gặp chị bu hết á xin chị đưa lý sửa chơi tôi mới mở chưa không rõ đó luôn liền bữa lý sửa mò nó bên nào.